Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V15. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a solucionar un problema muy común, el ruido raro y la falta de aspiración en tu Dyson V15. Este síntoma puede deberse a un fallo en el motor, que si no se repara a tiempo, puede provocar daños mayores y, por tanto, una reparación más costosa. Así que es importante actuar rápido para mantener tu aspiradora en óptimas condiciones. Para llevar a cabo este cambio de motor, necesitarás algunas herramientas básicas, un destornillador de estrella, pinzas, y un nuevo motor compatible con tu Dyson V15. También puede ser útil tener a mano un trapo y un bote de aire comprimido para limpiar el interior. El primer paso es abrir el Dyson V15 con seguridad. Para ello, localiza los tornillos que sujetan la tapa inferior y retíralos con el destornillador de estrella. Asegúrate de guardar los tornillos en un lugar seguro. Una vez que hayas retirado la tapa, podrás ver el motor. El componente que falla es el motor, que está ubicado en el centro del dispositivo. Para localizarlo, observa la parte donde se conecta el tubo de aspiración. Ahora, desconecta los cables que alimentan el motor con cuidado, utilizando las pinzas si es necesario. A continuación, retira los tornillos que fijan el motor a la carcasa y extrae el motor con suavidad, evitando dañar otros componentes cercanos. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que tengas el nuevo motor, colócalo en su lugar asegurándote de alinear los conectores. Vuelve a fijar el motor con los tornillos que retiraste anteriormente, aplicando una fuerza moderada para no dañar el plástico. Reconecta los cables, asegurándote de que estén bien conectados, y limpia cualquier resto de polvo o suciedad en el interior con el aire comprimido o el trapo. Por último, coloca la tapa de nuevo y atornilla los tornillos que la sujetan. Ahora enciende tu Dyson V15 para comprobar que funciona correctamente y que el ruido raro ha desaparecido. Para evitar que el problema vuelva a ocurrir, es recomendable realizar un mantenimiento regular de tu Dyson, limpiando los filtros y revisando los cepillos para asegurarte de que no estén obstruidos. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.